sekali pertanyaan tentang sahur. Kepada Ustaz dikirim satu video dalam durasi 4 ke 5 minit. Ustaz berkenaan menyebut tentang makna sahur. Apa yang patut kita lakukan ketika sahur? Apa yang disebut oleh Ustaz tersebut ada benarnya. Cuma di sini ada pertanyaan dari jemaah. Apakah kelebihan sahur tersebut hanya terbatas dalam bulan Ramadan saja atau juga di luar Ramadan? Itu pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, pertama sekali Ustaz ingin jelaskan sahur dia adalah nama timing, bukan nama makan. Coba jika kita makan pada timing itu namanya makan sahur. Ustaz dah jelaskan sebelum ini, bahasa Arab dengan bahasa Inggeris lebih dekat berbanding bahasa Arab dengan bahasa Melayu. Malam dalam bahasa Arab dapat dibagi kepada 3. Kalau kita di kawasan Khatulistiwa, malam dan siang hampir seimbang, 12 jam, 12 jam. Lebih kurang. Kalau 12 jam dibagi 3, maknanya 4 jam, 4 jam, 4 jam. 4 jam pertama dari terbenam matahari, dalam bahasa Arab disebut dengan masaan, evening. 4 jam yang di tengah, namanya nisful lail, tengah malam, midnight. Dan 4 jam terakhir hingga azan subuh, namanya dawn. Kalau tak salah, maaf kalau pronunciation-nya tidak begitu tepat, D-A-W-N. Yang dalam bahasa Arab itu namanya sahur. Ditinjau dari sudut lain, sahur ada kaitannya dengan sihir. Sebab apabila seseorang ingin menyihir orang lain, dia akan cari pada waktu sasarannya sedang leka, yang sedang tidur, nyenyak. Itu yang dia pilih. Tukang-tukang sihir pilih. Sebab orang itu sedang tidur nyenyak. Tapi insya Allah seseorang akan terhindar daripada sihir yang dikirim. Andai kata sebelum tidur lagi dia sudah doa. Bismillahi ahya wa amut. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan aku mati. Baca ayatul kursi, baca 3 qul. Yang kata Nabi, bila itu dibaca, kamu dijamin tidak akan dapat digoda oleh syaitan. Kamu tidak akan dapat diserang oleh syaitan. Sihir itu kan kerja syaitan, kerjasama manusia jahat dengan syaitan. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Qur'anul Karim, dalam surat Az-Zariyat antara lain, kalau tidak salah ayat 17-18, wabil ashari hum yastaghfirun.
pada waktu sahur mereka banyak minta ampun pada Allah. Wabil ashar, kata-kata sahur juga. Bukan jam 10, bukan jam 12, bukan jam 1. Sebagaimana kita sebut tadi, sahur itu adalah 4 jam terakhir sebelum menjelang subuh atau menjelang subuh. Kalau subuh jam 6.15 hari ini, jam berapa? 3, 4, 5, 6. Bermula jam 3 itu insya Allah dah mulalah masa sahur. Dan hendaknya makan sahur setelah jam 3. Jangan makan sahur jam 12. Itu namanya makan nisful lail. Jangan makan pada 4 jam yang pertama. Itu barangkali namanya dinner. Pastikan. Apalagi kita tahu sahurnya Nabi berakhir sekitar 50 ayat Quran dibaca. Lalu azan subuh. Sahurlah. Jam 5 suku, jam 5:30, lebih kurang 45 minit atau setengah jam sebelum azan, itu yang paling afdal. Sebagaimana sahurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi menjawab pertanyaan, kelebihan sahur ini yang Ustaz sebut tadi itu nama timing, bukan nama makan. Kelebihannya bukan hanya dalam bulan Ramadan, tapi juga di luar bulan Ramadan. Namun demikian kita tidak nafikan masa sahur di dalam bulan Ramadan adalah lebih afdal berbanding masa-masa sahur di luar bulan Ramadan. Banyak-banyaklah minta ampun pada Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Anfal ayat yang ke-33, apa kata Allah? Kami tidak akan timpakan azab ke atas mereka, sedangkan engkau, hai Muhammad, berada di tengah-tengah mereka. Dan kami juga tidak akan azab mereka jika mereka selalu beristighfar. Ulama hadis atau ulama tafsir menyebut, berdasarkan ayat itu, Al-Anfal ayat 33, bala tidak akan diturunkan selagi Nabi Muhammad ada di tengah-tengah kita. Yang kedua, jika Nabi Muhammad sudah tidak ada, dah wafat, cara untuk menghindarkan musibah, bencana, agar jangan diturunkan, banyak-banyak istighfar. Allahu Akbar. Okey. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, pada zaman silam saya banyak tinggalkan puasa. Maklum, masa itu masa masih muda, kadang-kadang curi-curi, tidak berpuasa, buat-buat alasan. Sekarang saya sudah insaf, Pak Ustaz. Boleh tak sekarang saya puasa Senin Kamis dengan niat ganti? Sebab saya tak dapat pastikan berapa jumlah bilangan hari yang saya tinggalkan. Banyak. Kalau usaha yang saya boleh buat sekarang ini setelah insaf, tobat, ingat ya, puasa tak sama dengan salat. Salat ada yang berpendapat tak payah diqada. Ada yang berpendapat hendaklah diqada. Ustaz cenderung
tak payah diqada. Tobat saja. Itu bab salat. Lihat ayat 69, lihat ayat 5, 9 dan 60 surat Maryam. Orang-orang yang mengikuti hawa nafsu suka meninggalkan salat, mereka akan ditimpa kesesatan, kecuali mereka yang bertobat, mereka yang beriman, dan mereka yang beramal saleh. Kami sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Itu di antara dalil yang digunakan oleh para ulama. Tapi kalau andai kata ingin qada juga, silakan kalau mampu. Tapi mustahak tobat dulu. Apalagi ada hadis yang mengatakan kekurangan salat fardu itu boleh cover dengan banyak-banyak salat sunat. Okey, berbalik kepada puasa. Puasa tidak ada khilaf, dia mesti diqada. Malah qadanya karena dah bertahun-tahun perlu diikuti dengan fidyah. Lalu pertanyaan, boleh tak sekarang saya puasa Senin Kamis niat bayar yang qada? Selain itu juga saya bayar fidyah, sekampit atau sepeket kepada markas tahfiz yang saya kenal setiap bulan. Saya juga ajak anak-anak buat demikian untuk cover kekurangan puasa suami yang telah meninggal dunia. Bagi pandangan Ustaz, ini sangat bagus. Boleh. Senin Kamis daripada niat sunat, sedangkan kita merasa banyak puasa yang dulu kita tinggalkan. Niat terus. Hatta puasa hari putih. Niat qada. In the same time, amalan ingin satu goni beras beri ke markas tahfiz yang kita kenal monthly, setiap bulan, juga sangat bagus. Ustaz setuju dengan cara itu. Dan bila ia dilakukan juga oleh anak-anak, dia boleh cover, boleh menutup kekurangan-kekurangan puasa yang dilakukan oleh suami. Allah yarham. Sebab Nabi bersabda, siapa meninggalkan puasa lalu meninggal dunia, hendaklah berpuasa bagi pihaknya ahli warisnya. Yes, itu dalilnya. Wallahu a'lam. Boleh teruskan. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga. Apa hukum iqamah bagi yang salat berjamaah dan salat sendirian? Apakah ada tak bezanya antara iqamah laki-laki dan wanita? Sepengetahuan pembacaan Ustaz, sebelum salat ada azan dan qamat. Azan karena melibatkan suara yang lantang, dia khas untuk laki-laki sahaja. Setiap salat hendaklah ada azan dan qamat. Azan digalakkan hanya untuk lelaki. Perempuan tidak. Sebab dia melibatkan suara yang lantang. Ustaz tidak kata ya, suara wanita itu aurat. Tidak. Ulama berbeza pendapat. Tapi Ustaz cenderung suara wanita bukan aurat. Sebab Rasulullah selalu mendapat pertanyaan dari wanita. Kalaulah suara wanita itu aurat,
Nabi tak boleh dengar. Tapi qamat, menurut pandangan Ustaz, sesuai dengan pembacaan Ustaz, digalakkan juga untuk wanita. Lebih-lebih lagi mereka yang salat berjamaah. Atau salat sendirian. Awali dengan qamat. Istilah iqamah, bahasa harian kita qamat ya. Asalnya iqamah. Dia ada fadilat tersendiri. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah pada suatu hari balik dari peperangan, terlalu letih. Bersama baginda Bilal bin Rabah. Baginda berpesan, Bilal, apabila engkau bangun nanti waktu subuh, tolong bangunkan aku ya. Aku rasa terlalu letih. Kata Bilal, baiklah ya Rasulullah. Pada paginya, terbit fajar, mereka tak bangun. Terbit matahari pun belum bangun. Lena. Sampai matahari dah duha. Mereka terbangun karena panasnya matahari. Nabi pula yang bangun dulu. Kalau kata Nabi, Bilal, bangun. Tidak dosa. Sebab Nabi ada sebut. Waktu salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Waktu salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun. Tapi bagi kita selaku umat itu boleh jadi pengajaran. Setelah baginda dan Bilal bersihkan badan, ambil wudu, Nabi suruh Bilal azan. Padahal di situ adalah padang pasir. Kalau mau difikirkan apa faedahnya padang pasir, tak ada orang. Tapi jangan kita berfikiran begitu. Azan dan qamat itu dianjurkan tak kira di mana kita berada. Setelah azan oleh Bilal, Nabi sempat dan Bilal buat qabliyah subuh. Salat 2 rakaat sebelum subuh. Padahal ketika itu waktu duha. Tetap digalakkan. Nabi tak pernah tinggal buat qabliyah subuh walaupun beliau musafir. Berbeza dengan rawatib yang lain. Setelah buat qabliyah subuh, baru mereka salat subuh berjamaah. Hendak menjelaskan bahawa qamat sebagaimana yang ditanya tadi, tidak hanya disuruh ketika salat berjamaah, tapi tidak ada larangan dari Nabi. Itu sebabnya Ustaz berpendapat untuk munfarid, orang yang salat sendirian, kalau perempuan munfaridah, juga sebaiknya qamat sebelum melakukan salat. Begitu juga Nabi ketika menjelaskan orang yang melakukan jamak takdim ke jamak takhir, setelah salat yang pertama berakhir, bermula salat jamak yang pertama, qamat. Selesai salat yang pertama, sebelum melakukan salat jamak yang kedua, qamat lebih dahulu, baru salat yang kedua.
nak menguatkan lagi kelebihan atau anjuran supaya kita melakukan iqamah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, soalan yang keempat. Ada seorang ustaz, saya tak mau namakan beliau, tapi kepada ustaz dikirim video. Saya tidak bermaksud nak mengaibkan ustaz tersebut, sebab beliau juga tuan guru saya. Beliau mendakwa beliau pernah melihat Rasulullah dalam keadaan jaga di depan Kaabah lagi, secara yaqazah. Yaqazah ni maknanya jelas dalam keadaan jaga, yaqazah, bukan dalam mimpi. Tentang melihat Rasulullah dalam mimpi ada hadisnya. Ada 40 hadis menyebut tentang kebarangkalian, kemungkinan melihat Rasul dalam mimpi. Tetapi melihat Rasul dalam keadaan jaga, ini bercanggah dengan ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Al-Mu'minun ayat 15 dan 16. Summa innakum lamayitun, summa innakum ba'da dzalika lamayitun. Coba silakan lihat balik surat Al-Mu'minun. Surat Al-Mu'minun ayat yang betul 15 dan 16. Ustaz bacakan. Ayat Quran tak boleh kita agak-agak ya. Summa innakum ba'da dzalika lamayitun. Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Kemudian sesudah itu kamu bermula daripada nutfah, kemudian ada daging, kemudian ada tulang, kemudian kamu lahir, kemudian kanak-kanak, dewasa, kamu meninggal dunia. Kemudian sesudah itu sesungguhnya kamu sekalian benar-benar akan mati. Nih, setiap manusia akan mati. Yes, itu ayat 15. Lalu apa kata Allah setelah itu? Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian sesungguhnya kamu sekalian akan dibangkitkan dari kuburmu pada hari kiamat. Setelah kamu hidup di dunia ini, kamu akan mati. Masuk kubur. Kemudian apa kata Allah? Kemudian setelah kamu mati, kamu akan dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat. Kata ulama tafsir, tidak ada kebangkitan sebelum kiamat. Kita dah belajar di buku Akidah jilid 1. Alam kubur itu dipanggil alam barzakh. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Kita tinggalkan alam sebelum kubur, namanya alam dunia. Di sini barzakh lagi. Kita berada di tengah-tengah. Begitu berakhir alam dunia,
kita masuk alam barzakh. Ini dia alam barzakh. Setelah berada di alam kubur atau alam barzakh, tidak balik lagi ke alam dunia, tak boleh. Sebab ini barzakh, tembok yang tak boleh ditembusi. Ketika berada di alam barzakh juga tidak boleh menuju alam akhirat. Ini tembok lagi. Sebab akhirat itu bermula dari kiamat. Itu sebabnya kita berada di alam barzakh sebenarnya transit saja. Sementara saja. Tinggalkan alam dunia, kita berada di alam barzakh. Nak masuk alam akhirat tak boleh. Sebab akhirat bermula bila kiamat. Jadi pandangan setengah-setengah orang. Jangankan jumpa Rasul secara jaga, mendakwa roh mak bapa atau nenek balik lagi ke dunia, tengok anak cucu, itu pun mengarut fahaman sesat berdasarkan ayat 15 dan 16 dari surat. Bila kamu dah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Walaupun yang bercakap itu ustaz yang cukup terkenal, tolong, walaupun kita orang awam, jadikan Quran sebagai pegangan. Andai kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh bangkit balik secara jaga, tolong fikir. Bagus tak kalau baginda bangkit ketika cucu kesayangannya Hussein dibunuh oleh Yazid di Karbala? Cucu kesayangan Sayyidina Hussein dibunuh. Bukankah ketika itu sewajarnya Nabi bangkit untuk menghalang pembunuhan? Tapi tidak terjadi. Semua kepercayaan macam itu, ini yang dipanggil dengan khurafat. Hati-hati ambil selok belok agama dari orang berkenaan. Ustaz tak mau sebut nama orang-orang tertentu, tapi Ustaz ingin sebut secara umum. Berapa banyak, bukan Ustaz berkenaan saja, yang mendakwa jumpa Nabi dalam keadaan jaga, itu semua mengarut. Okey, yang terakhir, Pak Ustaz, ada satu pertanyaan yang terakhir. Ustaz ada sebut dalam pelajaran yang lalu bahawa transfusi darah boleh membatalkan puasa. Transfusi darah. Macam mana Pak Ustaz? Begitu pandangan ulama fiqh. Bila sakit, jangan berpuasa. Tak dosa. Ayat 184 dari surat Al-Baqarah. وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Siapa di antara kamu yang sakit atau musafir, boleh tidak berpuasa, ganti saja pada hari yang lain. Ada kemudahan daripada Islam. Al-Quran lagi, Allah yang sebut. Tetapi pertanyaannya, kalau okeylah saya akur Pak Ustaz, kalau itu boleh membatalkan puasa, transfusi darah, pemindahan darah. Bagaimana dengan ambil darah? Hanya satu sedikit saja, satu tiup atau dua tiup. Yang itu tak menjadi masalah. Itu tidak sampai membatalkan puasa. Tidak.
Ini saja jawaban yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.